Halleluiah. Topan kal khat i kal khat ong kem in ah, nasemte nasepna, sangkahte sangkahna cidam takin ong kem in ah, hih dan ah amah biakinn sungah ong kaikhawm kik manin Topa tungah lungdamna kong masa hang. Sumpi dong sungah la sa ding hi lo in ah, thugen ding hi in ah, hampha kisa mahmah ing. Tuni ka thugen nop short speech pen, a thulu pen bang hiam cih leh, a kicing Pasian hehpihna cih tawh Pasian kammal ngaikhawm ni. A masa in ah, Johan a lian, Lai Siangtho mun li khawng sim nuam in ah, a masa Lai Siangtho pen Johan a lian 16, a neu 33na sim nuam masa ing. Keimah tawh na hong kipawlna uh hangin lungnopna na neih theihna dingun hih thu a hong gen ka hi hi. Leitung gimna na thuak ding uh hi. Ahi zongin keimah in leitung nate zo khinta ka hih manin lungnuamin om un. Halleluiah. Hih Lai Siangtho sungah Jesu mahmah in pen leitung nate pen na thuak ding uh hi ci hi. A neu, leitung ahih manin ah a neu pen pan a lian dong a pen i thuakna kibang lo maw? A neu pente i thuakna, kum 5 te i thuakna pen, hih naupang i thuakna bangmah hi kei cih thei lo le, amau a ding pen lian mahmah in ah, bang hiam cih leh leitung ei ca maw, hamsa mahmah ding hi. I lametnate pen ni khat le ni khat bei hanhan thei a maw, i leitung gimna i thuaknate hang a. Tu laitak a, a pawm mahmah ahi Malaysia a tua kum 13 maw, a si nu bang pen pawm mahmah e maw. Ama i a thuakna pen zingsang a thawh sim pen ama a ding pen hamsa mahmah ding e. A sang a nu le pa in pen, ka tanu sang kah ding ci-in ah, lawp tak a a phot hang pen ama a ding pen a sang pai nading pen a lumnop nading mun pen ama a ding pen lungkhamna, natna, dahna na hi e maw. Tua pen ama a ding pen ngaihsun leng hamsa mahmah ding e. Tua mah bangah ei zong pen i hamsatna, i zingsang i thawhna, i hamsatna, i zonna khempeuh, i hamsatnate pen Pasian in hong thei hi. Amah bang pen a ko nading, a nu le pa kiang gen le, a nu le pa in pen, oh, bang, a lai ka simna bangah a nu le pa in mundang kituah ni a cih le pen, aman, oh, thuak, a nu le pa mah a hehpihna pen thuak zo lel ni nge zong ci kha thei maw. Eyang pen aman zong a belh ding om lo e maw, nitak bang pen a Pasian kiang uh ah thu ngen hi thei ding maw. Eyang pen amau i Pasian pen nungta lo ei ciangah, eyang pen ei Pasian pen nungta ei ciangah pen i hamsat ciang pen Pasian tungah i ko ding pen mangngilh lo ding hi hang. Tua ciangah a banah sim leng pen a nuai-ah pen leitung nate zo khin na hih manun ah lungnuam un om in ci hi. Hih leitung hamsatnate pen ei do ding hi lo e maw. The battle belongs to God ci e. Khangtangthu nihna a lian 20, a neu 15, kihta kei unla hih mihonpite hangin lungkia kei un. Bang hang hiam cih leh galdona pen note a hi lo in ah Pasian hang ahi hi. Halleluiah. Tuni ka thugen nop a lut hi in ah, Khangtangthu nihna a lian 20, a neu 1 pan 29 na sung en khawm nuam hang. Tua pen a patna pan a tawp dong sim leng pen sau lo ding ahih manin ah kei ka thangahna teng hong gen ning. Hih tangthu sungah pen kumpi Jehoshaphat maw, amah pen kumpipa tua hun laitakah Israel mite a uk kumpipa e maw. Amah i minthanna pen bang hiam cih leh, Israel kumpite takah amah a khut zong khat zong tang lo in ah Pasian in a galte tung pan a gualzawhna a piakna hanga, tua pen amah a kitheihna kumpipa hi. Hih a khatna pan sim leng pen bang kimu hiam cih leh, ni khat ni ciangah pen mi pawlkhat hong pai in ah, kumpipa aw, na khat Moab gama mite, Moab mite, Ammon mite, Mount Seir mite kipawl in ah eite hong do ding in ah hong kuankhia ta hi, bang cih ding hiam ci in ah, kumpipa kiangah hong ko e maw. Tua ciangah pen, tua thu a zak ciangah pen amah zong mihing khat ahih manin ah, amah zong lau lua in ah, a ci bang lingliang e, a ci bang lingliang in ah a cihna ding thei lo hi. Bang hiam cih leh gam thum takin pen, gam thum tak kipawl in ah Israel gam neu khat pen, bangmah ahi nai lo Israel gam neu khat pen hong do ding ah hong paikhia hi. Amau a ding pen bangmah, tu laitak bang hi leh thau khawng, bom khawng, galvan cih a kician bangmah nei lo ding ahi maw. Gal cih zong, a galkapte zong pen amau a tawh kiteh nading a pen hi nengnang thei ding ahi maw. Yang pen a lungsim a bang a leh tuate a zak ciang pen, oh, ei la bangmah hi lo a, tua galten hong do leh pen, ni khat hi lo, nai khat sunga pen a si thei ziau ding Israel mite hi. A cih nading a thei lo laitakin ah aman bang phawk hiam cih leh, tanglai ah David hun lai, Joshua hun lai ah Pasian in a lamdang taka, David hun lai bang a hi leh, Goliath le David Pasian in a lamdang taka a hotkhiatna, Joshua hun lai bang hi leh, nite sangsak in ah Pasian in nidang ah a piangsak ngei lo zong a piang theih nawn lo ding nite sangsak in ah Pasian in gualzawhna a piaknate a phawk kik ciangin ah aman Pasian kiangah kiko in ah pai hi. Hih Lai Siangtho mun pen Zolai in ah om lo in ah, yang Korin, meng Korin hi lo. Khangtangthu nihna, a lian 20 a neu 3na mah om in ah, and Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord and proclaim a fast throughout all Judah. Jehoshaphat in amah pen a lungsim ah set himself a cih ciangah pen a lungsim ah khensat in ah, ken Pasian ka zong ding hi, ken Pasian kiangah ka kiko ding hi ci-in ah, aman tua dan ah a cih khit ciangin ah, a lungsim ah khensat khit ciangin ah, amah a Judah mite kiangah, oh, i vekpi ah Pasian maipha zong ding hi hang, Pasian tungah kiko ding hi hang, antang ding hi hang, thu ngen ding hi hang ci-in ah a mipi khempeuh tungah tangko hi. Mihing lungsim tawh ngaihsun leng pen a galkap mangte khawng sam ding maw? Galkap mangte, mipilte, upate kiangah bang cih ding hiam? Hih i galte bang cih dan a do ding hiam? Cih dan a sam ding e. Eyang pen aman tua ci lo in ah, aman Pasian a vangliatna, Pasian i hehpihna, Pasian in bang hih thei hiam cih thei gige, tel gige i ciangah Pasian kiangah kiko masa hi. Nang zong Jehoshaphat le Israel mite dan a haksatna, sih theihna, natna, lungkhamna, sum le pai hamsatna hi zongin ah maw, lungsim natna, Satan ze-etna tuamtuam na thuak ciang pen nang koi tengah tai masa na hiam? Pasian kiangah na kiko masa hiam? Pasian in Lai Siangtho sungah ken hih dan a Pasian nidang khawng ahih leh hih gal kidona khawng ka sim ciang pen ken cimtak sa e maw, hih bang khawng cih dan a ken ngaihsun e. Eyang pen Pasian in hih dan khawng a koihna pen Pasian in pen ei tungah zong hih na lamdangte ei tung, ei nuntak sungah zong hong koih thei, hong sem thei cih pen hong lakkhia hi. Upna i neih nak le na khempeuh piang thei hi ci-in ah ka lungsim ah hong om hi. Tua ciangin ah verse 6 pan 12 ciang dong sim nuam ing ah, Jehoshaphat in ah Pasian tungah a tangko dan maw, thupi sa ing. 6 pan hong sim leng bang kici, bang pan kici hiam cih leh, Topa, ka pu ka pate uh le Pasian aw, nang vantungah Pasian hi lo na hi hiam? Minamte kumpi gam khempeuh tungah nang a uk hi lo na hi hiam? Na khut sungah vangliatna le tha-atna om a, kuamah in nang hong nang zo lo hi. Kote Pasian aw, hih gamah a teng mite, na mite mai-ah hawlkhia in, na lawmpa Abraham suan le khakte tungah a tawntung dingin pia hi lo na hi hiam? Hih gamah amaute tengin nangmah min dingin hih lai-ah biakinn khat lam uh a, eite tungah siatna, namsau, kikhenna ahih kei leh, natna ahih kei leh, kialpi hong tung leh, hih biakinn sungah amah min um ahih manin, hih biakinn mai-ah dingin i gam, i gimna hunah amah tungah i kiko ding a, amah in hong za-in hong hon ding hi, ci uh hi. Hih tengah bang tha ngah pen kei hiam cih leh, Jehoshaphat in, Pasian aw, haksatna ka thuak ciangin ah, nang haksatna ka thuak ciangin ah nangmah in nong honkhia ding hi. Nang tungah, nang kiangah kong tai ding uh hi. Bang a le kikhenna namsau in hong pai ciangin ah bangmah hi lo in ah nang kiangah kong tai masa ding hi. Tua ciangin ah nang nong honkhia ding hi, ci. Amah in upna tawh maw, aman thu ngen ngiat e. Aw, hong honkhia in zong ci lo. Nang nong honkhia ding hi, nang kiang kong tai ding hi, ci-in ah upna tawh thu a ngen hi. Naupang khat in pen, naupang nih bang kilai le pen, naupang khat hi a pa pen a gei-ah ding pian le pen, tua naupang khat hi a pa a ding naupang pen kihatsak pian e maw, lungmuang e. Tua cianga a nat cianga pen a pa kiang a tai dan a, Jehoshaphat pen tua laitaka bang mu kem cih leh amah pen a lungmuang e. Nang kiang kong tai masa ding hi, nang nong honkhia ding hi ci dana Pasian kianga thu ngen hi. Tua dan thu a nget ciang pen Pasian na dinga bangza a khum tam maw? Pasian aman a upna a muanna tawh thu ngen ei cianga Pasian Lai Siangtho sungah upna lo tawh Pasian maipha kizong thei lo hi ci hi. Tua ahih manin ah upna, Jehoshaphat dan a upna i neih ding thupi mahmah hi. Tua ciangin ah Pasian in dawng kik in ah, verse dena ka sim verse 15 dawng kik in ah, kihta kei unla hih a tam mite hangin lungkia kei un. Bang hang hiam cih leh galdona pen note a hi loin Pasian a ahi hi ci-in ah lungnuam, a lungnop nadinga dawng kik hi. Tua a ban sim leng pen Pasian in pen tua a galte i a nilan a kuatte pen gen in ah, tua dan tua dan na hih ding uh ci dan a gen thuah lai a maw, tuate bel hong sim nawn kei in ah. Tua mah bangin ah ei zong i nuntakna Pasian kiangah i lungsim takpi tawh maw, Pasian zong in ah, Pasian kiangah i hamsat ciang maw, Pasian hoihtaka zong in ah kiko takpi leng maw, Pasian in lampi hong honsak ding hi ei. Lampi hong honsak kei pa zong, kei zong a pen lungnopna, khamuanna, bangmah tawh, leitungah bangmah tawh a kilei thei lo lungnopna, khamuanna tawh hong tuah ding hi cih tua upna tawh hong gen ing. Tua ciang verse 23-na pai leng. Verse 23, tua ma pen Pasian in honkhia dinga gen in ah, tua mah bangin ah Pasian in honkhia maw, tua cianga tua thu Pasian kiang pan a zak cianga pen kumpipa zong Judah mi a galkapte kiangah va pai in ah, Topa tungah lungdam ko un, bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi ci-in ah biakinn puansilh in ah Topa tungah la sa dinga a phat dingte a seh hi ci. A galkapte kiang pai in ah Topa tungah lungdam ko un ci-in ah, tua cianga Pasian min a phat dinga mi seh. A galte hong kuan ta in ah, a hiang pen na galvan uh giging pongpong un cih zong hi lo e maw. Topa tungah lungdam ko un, Topa itna kip hi ci-in ah, bang a le la sa dinga Pasian min phat dinga kithawi zawsop e maw. A upna a liat dan maw, Pasian bangzah taka lungkim tam cih ka ngaihsut ciang tha ngah mahmah ing. Tua cianga pen 23 ah sim lai leng pen, bang hang hiam cih leh Ammon mite le Moab mite in Seir mualah a tengte a do dingin kipanin amaute susia mang uh a, Seir a tengte a beisak khit uh ciangin amaute khat le khat kisusia uh hi. A galte pen khat le khat kisusia uh, amau i do kul lo, amau teng thum pen khat le khat kido in ah maimang ziau e maw. Tua pen Pasian i vangliatna, amau Israel mite pen bang a le bangmah do lo a, a galvan uh zong khat zong bang a le zang lo a pen a galte do hi. Bang hiam cih leh Pasian pen amau lama pang ahih man hi. Tua cianga a tawpna ka thangah mahmahna pen a nuai-ah sim lai leng. Van, tua galte a do in ah, amau le khat le khat kido maw, a galte khat le khat kido in ah, tua cianga Israel mite zong tua a galdona a pai le pen gamlaka galvit mi khempeuh mi a puksi vive om e maw. Tua cianga van kinusiate a tawm dingin a puksi vive om in ah, tua cianga a vante pen hici kitheh sang mang e. Tua cianga tua van a kinusiate a tawm dingin Jehoshaphat le a mite hong pai ciangin bawngte, vante, puante le na manphate tampi tak mu uh a, a puakzawh nawn lo ciang dong uh amau a dingin a la uh hi. Van a kinusiate tam mahmah ahih manin ni thum sung bang tawm uh hi ci. Halleluiah. Bang a le Pasian in a galdona pen a zawhpih bek tham lo pen thupha tampi pia thuah lai e maw. A galte kiang pan hong pai thupha tampi pia thuah lai in ah, bang a le amau bang a galdona kicing khin hi napi in ah, Pasian in a hehpihna galdona gualzo khin napi in ah, Pasian in thupha tampi tawh leh thu kik lai hi. I Pasian pen a hehpihna a kicing dan mukhia ing. Tua ciang tuni, tua ciang a pen a next pen NAYC ah ka thangahna tawm khat hong gen nuam ing. NAYC ah pen ka thangahna mahmah pen la maw, la tampi tak thangah ing, yang la pen What a God, what a God a ci pen maw. Tua pen thangah mahmah ing. Tua la pen bang pan hong pai hiam cih leh nidang lai-a Israel te Egypt gam pana maw, a paikhiat cianga, Pasian in paikhiatpih in ah, tua paikhiatpih cianga Canaan gam a tun uh cianga pen Paisan pawi ah pen tua la, Dayenu cih la amau phuak e. Tua la pana What a God, what a God cih la hong pai e maw. Tua la pen bang dan kisa hiam cih leh a la pen Pasian in Egypt gam pan hong paikhiatpih bek kicing khin napi in ah, San Tuipi hong kantanpih lailai hi. Aman hong kantanpih hi. Pasian in San Tuipi hong kantanpih kicing khin napi in ah, mana tawh hong vak hi. Dayenu, Dayenu ci. Pasian in mana tawh hong vak kicing khin napi in ah suangpi pan tuite hong phulkhiasak lai hi. Pasian hoih lua, Pasian hehpihna kicing mahmah hi ci hi. Tua ciang Pasian in, tua mah banga, ken zong tua ka zak cianga pen, wow, Pasian sing amah tektek mihing banga hong piang in ah singlamteh tungah hong si, eite tangah hong si in ah, eite hong gumna in ah vantungah tung theihna dingah lampi hong bawlna pen kicing khin napi in ah eite mawhmaina, nisim i mawhnate hong maisak lai hi. Pasian hehpihna kicing tak hi. Tua bek tham lo, eite mawhna hong maisak bek hi lo in ah, nisim i an dingte, i nasepna ah i cidam nading thupha tampi hong pia lai hi. Pasian hehpihna kicing mahmah hi ci-in ah kei zong tha ngai lua in ah, oh wow, Topa nang na hoih tak hi ci, nang na hoih tak hi ci, ci-in ah kei Pasian hoihna ka phat hi. Halleluiah. Tua ciangin ah, Lai Siang, If the highest place I reach is at your feet, then I've done it all. If the best thing I've seen is your glory, I've done it all. Your love has changed my life forever, satisfied God. You are my everything. Hallelujah. Nang, na khetul tawmcik ka khoih khak zong pen kicing khin napi in ah thupha nong piak ka lungdam mahmah hi. Ka nun, na nun, a hoih pen nuntakna, na vangliatna tampi tak ka nuntakna mu khin napi in ah thupha nong piakna hangin ka lungdam mahmah hi ci-in ah, hih la tha ngah, citaka tha ngah ing. Tua ciang a tawpna Lai Siangtho tawh hong khup nuam ing. Efesa a lian 3, a neu 20 pan 21. Eite adingin na a hong sepsak, eite ngetzah val le i ngaihsut zawh loh zah dongin a vangliatnate tampi tak a hong hihsak thei eite Pasian pen pawlpi mi khempeuh le Khrist Jesu tawh a kipawl mi khempeuh in a khangkhangin a tawntungin phatciat ta un. Amen. Topa in a za khempeuh Topa minthanna hi ta hen.